Kristoffer lokahópurinn svona formlega opinberlega klár og þetta er að bresta, hvernig er tilfinningin núna? Bara kvíði og spenna og hana, gleði og bara allt í einu svona, hana er voru að mjög langt svona undirbúningur og hana og núna fer bara loksins að koma að þessu, hana er bara mjög, bara gríðlega spenntur. Þessi hópur er vantlega búin að liggja hann í loftinu í einhvern tíma, ertu búin að finna samt, svona, þessa samkeppni á æfingum með hann? Já, maður náttúrulega finnir það daglega og hana og er náttúrulega bara mjög margir góða leikmenn og erum að spila og gera eitthvað annað betur okkur einu sem aðeins þannig að maður tekur einhver sem sjálf sem hlut þannig að maður bara reynir að gefa allt í þetta og gera næsta maður betri. Þú er búið að vera sterkir æfingarleikir hjá okkur, hvernig hefur verið metið framstöðu ykkar hingað til? Bara þokkalegt, þannig að kannski ekki búin að náðum ekki sér í neinum að leikinu sem fórum í síðasta ferðarlega en margt gott á köflum og hann og alveg það telur ekkert þannig sig að vera, þetta bara æfingarleikir og þannig að við tökum bara þessu mjög gátum úr því og jákað og neikvað það sem við þurfum að vinna í og það hjálpa okkur undan okkur sérst fyrir stóra leikinn núna á mestu. Þú varst náttúrulega ekki með á Eurobasket 2015 þannig að þú rennir daldið blint í sjóinn í þetta mót á morgun. Hvernig, bara svona persónulega, hvernig líður með að fara inn í þetta? Bara vel náttúrulega, þetta er náttúrulega risa dæmi að fara á stór mót og það er ekkert gefins að komast á svona mót og þannig að það er náttúrulega mikið heiður að fá að taka þátt í þessu og vera með og parta liðinu og þannig að jú, ég er náttúrulega fyrsta sinn sem ég að fara og þótt ég hafði verið náttúrulega með í fyrra og í undankeppnin allt annað, það er þetta samt einhver minn allt öðru síðan, ég er bara mjög spennt öðru síðan. Þú ert hérna aðeins haldrandi sagðist að það meittið æfingu gær, er það nokkuð sem þannig að ágraf? Nei, ég verið orðinn góður bara á morgun vonandi og hvíld í dag og náttúrulega ferðalega á morgun, þannig að ég hvíli núna einhverja 48 tíma, það verið Jón þokkalegur.